Khei longri apharman kachesong abangphu atum aphan kaiketa manpeng kipi akenangsot lapen ning kepathedun akenangsot pu mathasi khei longri apharman kaike apor arjap kluk pen kachesong abangphu Angtong Ingti Kathar aphan Karbi Anglong Labour Union asong pen karcho. Kedamtang apor pen non an arni arve charsi lun pen khei longri apharman kachesong asai kangthur pon lapen longri longpat jok nangji pu akemang pen raikom saikhi arideng areng ahu keso nang lapen phatek kejang nang abangphu Angtong Ingti Kathar aphan archak kipidunji lapen ning kepathedun angthek patumi Therepo niphai 10 arni kangsam apor Karbi Anglong Labour Union ahin pen manpeng kedo Karbi apoho lapen choi hongthor pen karcho pon. Khei longri apharman kachesong along ahut pen ke kesung kachetong nang do-o. Sitame non ason ning nangkepathedun abangphu atum pen ajoksi jakong horang chelong pon thubom ason lasonsi neliphan ning nangkepathe lapen manpeng kelong nangji a-ot kali sitame neliphan ning nangkachingsam pen manpeng nangkipi apot choro parpiklo pusi Angtong Ingti Kathar pen ningje pon. Bangso karcho pon ahut KALU CEC amaiphu Bidya Sing Rongpi, kongchunbang Raising Milik, District Committee amaiphu Longsing Kramsa, dunmaiphu Kamal Sing Ingti, chunbang Burwel Tokbi, bidisar Peter Tisso atum chetongdunsi mesen pen sai pichun pon. Ang temanta si ahokpet ke lapu-an aman akethe kachedengji aphan neli ko-an a-otong do neli an bang chingin telo sita alanglitum mathalo, nangchinghonlo, nangchijinsodunlo, ho-or nangpidunlo, lasi laso ho-or nangpidun angthek pini dak an vang pen nangchetong nangchingki lamthe jumesen jumesen, ening ethe alam nangpajir apot neli ahin pen tame choro pajirlo. Lapen alanglitum la Labour Union along klembangphu klembangpi kedo-an aphan sitame alanglitum asong kamatha kemang keklem kedam along do-an sitame kengkam tin along sitame hirjumi padonang lapen kiru kemang sitame papleng nang, ansose pachan nang, ansose pathe nang, pading nang, lapusi neli ahin tame hirjumi pilo. Arnisi kedamtang alangli sar aphan palone ape ari, mane achoi ingsek lap an nelitum ketheklong pen, neli mobile along ketheklong pen neli mekkri si kejang. Athe lake Angtong sar aphan le kangsek adi. Lake Karbi Anglong arat aphansi lake kelangrok. Ba ilitum Karbi akhei aphansi kangseklo pusi nelitum abangke ining dodamlo. Lasi lason abangke a-ot kali, lake law and order atum ta lake hala alanglitum a-law along ta halatum ke mane laso aron abangke tokte. News report, Karbi Anglong Live.